Pơđok hrơi dua, hrơi Khua tal 13 amăng thun đăo. Matthêô črăn 8, mă mơ̆ng glông 23 truh pơ 27. Lơm Yêsu đĭ song laih, ƀing pô juăt tui nao tŏm. Anai hmâo kơthel kơtang tĭt amăng ia rơsĭ, tơ ia tơdlăk gôm hĭ asong. Samơ̆ Yêsu ăt dŏ pĭt. Ƀing pô juăt tui rai rơ̆ Ñu hăng laĭ: Ơ Khua, pơtlaih ƀing gơmơi bĕ, djai yơh ƀing gơmơi. Yêsu laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih huĭ, ơ ƀing pô kơƀah pran gưt, đaŏ gưt? Laih anŭn Ñu tơgŭ hiăp kơah kơ angin hăng ia rơsĭ, hăng hmâo hơdơ̆ng mơnit yơh. Ƀing anŭn leng hling hlang hăng laĭ tơdruă: Hlơi pô anai, tơl angin hăng ia rơsĭ luă gŭ kơ Ñu mơ̆n? Anŭn hiăp Khua Adai. Kal sĭt yơh. Kah lĕ črăn Matthêô anai ñu čih mơit kơ ƀing ta. Ñu mơ̆ng lơi. Ñu pơƀuh kơ ƀing juăt tui ñu, ñu pơ ia rơsĭ. Kah lĕ tơdlăk gôm abih asong. Samơ̆ kơplah weh anŭn angin kơtang tĭt. Samơ̆ Yêsu ñu pĭt, ñu thư, ñu laĭ thư lăng kơ ƀing juăt tui ñu. Đaŏ pran đaŏ gưt, hŏ đaŏ gưt. Samơ̆ ƀing juăt tui ñu jing hĭ mă huĭ. Jing hĭ hơđong ôh pran jua ñu. Anŭn yơh Yêsu laĭ kơ ñu: Ih kơƀah đaŏ, ih kơƀah anŏ pran đaŏ gưt, ih huĭ. Yua dah kơ yơh rơnŭk mơi, rơnŭk ta anai hrup anŭn mơ̆n. Ta ƀơi sang anŏ ta, ƀăng drơi jăn ta, ta hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi djah djăp. Anŭn ta kơƀah tơlơi đaŏ gưt ta. Ta ôh tring ôh iâu laĭ. Ta gir, ta đaŏ gưt sĭt kơ Ơi Adai, ta ôh mơ̆ huĭ ôh. Pơpă ta nao ta ôh mơ̆ huĭ kơ hlơi hlơi ôh. Tơlơi nao ƀăng glông lian ta ôh mơ̆ huĭ kơ mơnuih, ta ôh mơ̆ huĭ kơ atâo. Ta kơnang kơ Khua Yang, brơi Khua Yang dŏ hrŏm hơbĭt kơ ta. Anŭn yơh ñu ta lĕ pran ta đaŏ kơƀah mlư tui mơ̆n, anŭn ta lĕ pran ƀu đaŏ gưt ôh kơ Yêsu, anŭn ta huĭ, anŭn ta gir, ơ amai adơi, ayŏng adơi, ta gir wơ̆t, ta pran ta jua ta đaŏ gưt wơ̆t, yua dah Yêsu anai ñu thâo pơtlaih ƀing ta, djŏp ta rai kơnang ñu pơtlaih abih kơ ta, samơ̆ ta kơnang kơ Khua Yang ta, ta lăng kơnang sĭt kơ ñu ta ôh mơ̆ dưi huĭ ôh. Bơni kơ ƀing adơi ayŏng.